السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sininna tomalebbingke hadir jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu lodi maneng, alhamdulillah, engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, nennia purana ritu ipapole kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala engka natarima lempu sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, sehingga mancaji saba natopada ilolongeng asennangengnge turi bu'na lino makkotoparo asalamakeng ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama sukku manennungeng massa ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbingke hadir, yang kita akan sampaikan pada subuh ini, yang pertama adalah as-saumul makruhu was-saumul muharram. Iyanaritu puasa yang makruh dilakukan, nennia puasa harang ipapole. Ya, jadi engka tu puasa makerro ipugau. Ya. Bahkan ada puasa yang diharamkan. Nah, jadi engka puasa makruh. Yakko makerroni tu bettuanna cedde pani naharang. Jadi lebih baik jangan dilakukan. Apalagi narekko haram memenni, ipanrasa-rasa toni aleta, na justru haram tommi polena. Ya. Tuh. Yang pertama, as-saumul makruhu. Puasa makruh. Ya. Bettuanna deni anjurkan ipogau iyaro. Yasengnge puasa makerro. Ya. Yang pertama adalah ifradu yaumil jumu'ati bisaumi. Nah, iyanaritu ipattungke'i iyaro esso Juma'e, iyonroi mappuasa. De'gaga ritu yolona, de'to gaga munrinna. Khusus esso Juma'na puasa. Itu makruh. Maka essamo tapi makerro hukumna naseng de gurutta. Ya. Sebab engka haddese'na Nabitta makkeda, "La yasum ahadukum yaumal jum'ah." Aja lalo ritu napuasa salah sewwammu tu mennang essona Juma'e, illa ayyasuma qablahu, kecuali ritu mappuasa sisso sebelumna, au bisaumin ba'dahu, atau mappuasa sisso ri munrinna. Jadi kalau kita mau puasa, meloki mappuasa esso Juma, makkeda makanja ko engka sisso sebelumna. Misalnya mappuasaki esso Kammisi, lanjut hari Jumat. Atau esso Jumat to mappuasa, lanjut hari Sabtu. Jadi de nattungke iyaro. Ya, de na lo tungkei. Lo tungke ero esso Jumat ero. Ya. Jadi de nawedding ero mappuasa te makkoro modele'na. Ya, jadi taroi ero yolona atau taroi munrinna supaya de nalo tungke ero esso Jumat yonroi mappuasa, nasaba memang nappisangkangi itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, ifradu yaumis sabti bisaumi. Ipattungke esso Sattu yonroi mappuasa, pada ko Juma'i. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La tasumu yaumas sabti illa fima aftaradallahu alaikum." Aja monroi mappuasa esso Sattu bawang, kecuali yakko engka metto ritu parentana Fuangnge okkoro essoero. Jadi berarti misalnya kebetulan esso Sattu, natujui misalnya esso Asyura misalnya. Nah, itu kan engka iyaro disyariatkan pada hari itu. Ya. Nah, jadi, ya, ko engka iyaro puasa isunna, memang disyariatkan, tapi natuju ro essoero, maka de' namarigaga ipogau, de' namarigaga mappuasa kiro essonaro, essona Sattu bawang. Ya. Selanjutnya, sini to malebbi ki hadir. Yang ketiga, puasa makerro ipapole siamu dahri. Siamu dahri, yaitu mappuasa matteru-teru. Iya, mappuasa matteru-teru lalennaro sitaungnge. De' nangka napaja mappuasa. Nah, itu juga makruh sebenarnya, iya. Nah, nasaba iyaro Nabitta, de'to nakkuaro. Artinya engka muto nangka nappuasa Nabitta, engka muto de'. Ya. Jadi itu asenna de' nappuasa temmatteru-teru makkoro iye. Ya. Kemudian seterusnya, puasa yang diharamkan, ipapole. Ya. Yang pertama itu siamu yaumai Idul Fitri wa Idul Adha. Iyanaritu puasa ri essona alleppereng appittarakengnge, ya, sibawa essona alleppereng akkarobangnge. Jadi, iyaro ko malleppe'i tauwe, harang hukumna mappuasa. Ya. Baik alleppereng Idul Fitri atau Idul Adha. Ya. Jaji aja to mappuasa narekko esso alleppereng. Kenapa? Karena pada saat itu adalah hari, ya, hari raya kita, hari kebesaran kita, hari kemenangan kita pada hari itu. Nah, jadi bangsana ro matu narekko pura Ramalang, ya, malleppeki essona alleppereng, ya, Idul Fitri tanggal 1 Syawal, de' naweddikki ero mappuasa. Haram hukumna mappuasa tauwe. Ya. Ya, saba, jadi ero wettu ero mesti manreki. Makanya itu nakko esso alleppereng Idul Fitri terutama, isunnakengngi manreki jolo, nappa lo malleppe. Sunnakeng minung jolo, nappa jokka malleppe. Iya. Aja tapakosongngi ritu wettatta, natolo ritu malleppe narekko esso alleppereng Idul Fitri. Ya, jadi insyaallah ko matoro essona tanggal 1 Syawal, itu kita laksanakan salat Idul Fitri. Ya, salat sunnah Idul Fitri. Kemudian sining to malebbi engka hadir, sempajang allepperengnge, saya sedikit sampaikan, makkeda iyaro hukumna sunnah. Tapi maladde nassuroang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi maladde nassuroang Nabitta iyaro sempajang allepperengnge. Meskipun hukumnya adalah cuma sunnah. Onro ladde'na nassuroang Nabitta yasengnge sempajang alleppereng, namo makkunrai de'e nawedding massempajang, isuro tolo koro maddeppe onronna massempajang tauwe, meskipun de' nassempajang alena. Coba bayangkan iya, onro ladde'na nassuro Nabitta yasengnge sempajang alleppereng, Namu makkunrai de nawedding massempajang, isuro to lo koro maddeppe, maringkalinga katobba terutama. Iya. Ya, itu. Nah, kemudian, iyaro sempajang allepperengnge itu disunnahkan berjamaah. Tapi ko engka tau, dena naulle lo masijie malleppe. Dena naulle lo rapangengnge malleppe. Ko mani bolana. Bisa salat Idul Fitri atau Idul Adha di rumahnya sendiri saja. Wedding, nasaba pekkoni katobbana, aja na katobba, nasaba itu katobbana allepperengnge sunna'mi. Nah. Jaji narekko engka tau de naulle kasi lo masijie nasaba immaggi macowani taunna, atau mungkin malasai, nah, di rumah saja salat Idul Fitri. Nah, rigau engkana, de natu mabberjamaah. Ndak apa-apa. Nah, de tona tu makkatobba. Iya. Nah, apa iyaro niga na melo ikatobbai? Niga tona melo akkatobbai? Jadi itu, sehingga narekko dega kesempatan lo masijie, aja makkeda de to massempajang alleppereng, tetteki massempajang. We, de yawa sempajang alleppereng appitara silessureng magi, de naulle lo masijie, de naulle lo lapangengnge. Pade namu de to lo masijie, de to lo lapangengnge sibawa to egae, okkoni ri bolata ritu massempajang alleppereng. Ya. Ini bolata. Ya. Dilaksanakan secara sendiri-sendiri. Ya. Nah, jadi, sehingga setiap tahunnya itu tetteki malleppe. Aja takkedai de sia walleppe. Degaga gandenga. Okkoni bolata. Ya, itu. Jadi bisa seperti itu. Nah, tapi ingin saya sampaikan bahwa ri sesena di to magalae, namuni ro sunna'mi iyaro katobbana allepperengnge, tetteki ritu iharapkan untuk pappura iyaro passukku iyaro katobbae nappai salai onroatta. Ya, nappai salai onroatta. Ya, nasaba iyaro tentu engka to barakka ilolongeng narekko maringkalingi katobba. Saba itu tadi. Sedangkan makkunrai de nawedding massempajang, isuro lokkoro hadere sideppe'na koro to massempajangnge maringkalingi katobba. Coba bayangkan. Memang sunnah. Tapi penting. Ya. Penting untuk didengarkan. Ya. Nah, de tommi na wajib, de na wajib, tapi penting. Nah, jadi tabe ini penting untuk disampaikan kepada keluarga e, ko engka misalnya kasi macoani, kade ndo, okkoni boleh massempajang. Aja tolong masiji e, ko soal pereng. Ya toh? Supaya ro tomatoatta ro macoaenna misalna, tettai tuli malleppe tungke-tungke taung, bahkan ekkadua lalenna sitaungnge malleppe. Seperti itu. Nah. Kemudian saya ingin menyampaikan juga, mengingatkan, maka dia ko malleppe i tauwe, massempajang leppe ripogau, perlu sebenarnya pakanjaki ro bateta papole. Saba itu biasa engka mappagguru, makkeda pappaggurunna, ke biasa tu engka, aga istilahna di, pappagguru, asenna. Ya, menre yolo mappagguru. Makkeda pada engkalingani salli'na sempajang alleppereng, appittarakengnge. Usalli sunnata Idil Fitri rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tania pa iyaro naseng yaddekengi, yabbilangi. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar. Iyanaro naseng pakkuli-kuli kapitu rakang mammulangnge, kalima rakang maduae. Sebenarnya tidak seperti itu modelnya. Ya. Iya, ko lalenna kitta'e makkedai, kanja'na iyaro jelaskan makkeda, pada tengkalinga maneng salli'na sempajang lepperengnge. Nah, dipudanni te salli'na, kemudian Allahu Akbar. Pura iyaro bacaki doa iftitah. Ya. Bacaki doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai seterusnya. Puraniro mattakabbere'ni. Allahu Akbar. Nappai baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar, subhanallah, gangka wekkapitu. Tapi ikko takabbere mapituni matu, de'na to mattasebberi munrinna. Nah, itu perlu dijelaskan begitu. Ya. De'na to mattasebberi munrinna iyaro takabbere mapitu. Jadi enneng mitu tasbena. De'na pitu. Jadi pitu takabbere'na, enneng mi tasbina. Nah, kero ya. Nasaba magi, ternyata itu tasbih, pallaungennami takabbere itaroi. Jadi pitu takabbere rakang mammulangnge, pallaungennami taroi, berarti enneng mi tasebbena. Makkotoro narekko rakang maduae. Jadi jelaskan sih. Ko tokkoni pole rakang maduae, rakang pertama menre, Allahu Akbar, tettemuki jolo makkoe. Kemudian mattakabberki paimeng. Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Gangka kalima. Tapi yakko mattakabberki yang kelima, takbir kelima, de'na to mattasebberi munrinna. Berarti iyaro tasebbena rakang maduae eppa'mi. De'na lima. Saba' palongennami lima takabbere. Satu, dua, tiga, empat. De'ni pattungka itu ya, de'ni pattungka. Yakko makkoro nappa paggurunna ro mabiasae, tette muto tu lima tasebbena. Padahal yang dianjurkan itu adalah pallaungennami ro takabbere itaroi tasebbe. Tasebbe. Makanya itu tapertika kongka imam mappahang, napahang metto ro imangnge, ko alena marimang misalna, pasti tu asal pura mattakabbere mapitu, langsung mabbismillah. Yakko imam mappahang, kecuali ko imam de napahangi, pangkato tu imam de napahangi. Ya. Ya, Pak, de nakana guru, ya. Ya, itu penting dipelajari. Ya. Apa imam? Ya, perlu dia dengar, ya. Jadi, bahasana kongka imam hadir, ya, makkokkoe, perlu yaro, yanu, ya. Sininna imang engka hadere, perlu yaro ipangajaki, pahangi. Karena begini, iye sempajang allepperengnge, kadang-kadang kita hanya melihat orang. Makkoi biasa. Makkoi biasa. Magi mabiasa. Jadi itu. Jadi kita harus belajar. Ya, gurui pima makkeda, kega sitongeng-tongenna iye. Jadi supaya sicoco'i wero pappagurunna agamata sibawa ipowai matu. Aja takkeda, "Oh, makkuro, makkuro, makkututtu'ni rokkoe." Cocok makkututtu, tapi cocok nika. Tegi pole magguru ero biasa. Kan hanya melihat orang. Makkeda makko biasa, tomatoae. Jangan sampai ro tomatoatta kasi, de to napura nagguru ladde. Nah, itu. Jadi itu penting untuk kita pelajari. Sempajang allepperengnge. Nah. Makkumutoro rakaat kedua. Tapertikai ko imam mappahang, engka pahanna ri imangnge, assala purani tu mattakabbere yang kelima, langsung baca bismillah. Langsung bismillah. Itu. Jadi iyatu sempajang allepperengnge, tette muto tu engka doa iftitana tu ye. Engka doa iftitana. Ye. Seddi bawa tu sempajang degaga doa iftitana. Sempajang to mate bawang. Sininna sempajangnge engka maneng doa iftitana. Seddi bawa degaga doa iftitana, iyanatu sempajang to mate. Makanya tu ko massempajang to mate ki, aja tabaca ro Allahu Akbar kabira. Asal puraki mattakabbere pertama, langsung Fatihah. Puraki mattakabbere kedua, salawa. Puraki takabbere ketiga, paddoangeng, makkotoparo takbir keempat. Ya, itu. Ya. Jadi, sininna to malebbi engka hadir. Nah, tapi ye bangsa sempat to mate, jangan ki misalnya ragu-ragu, massempajang to mate, saya de uapala baca-bacana. Asal mattakabbere bawang ye. Ya. Fatihah, masa de tapala Fatihah. Ya, mu de tabaca munrine re, satoni sempajatta. Sempajatta ye. Nah, jadi itu senna. Ya, ko meloki, tapi makanja ko tabaca maneng mutu ero baca-bacana. Ya, Fatihah, salawa, paddoangeng, kemudian munrinna ro takbir keempat juga paddoangeng to ye. Ya. Ya, jadi kita kembali dulu ke salat hari raya. Jadi makkoro lao-laona yasengnge sempajang alleppereng. Nah, kemudian ya ko pura massempajang tauwe, de to maddoang idi imangnge. Langsung iyaro pakkatobbae menre makkatobba. Nah. Okkopi ro matu katobbana nappa millau doang di situ. Ya. Apa biasa tu engka mattakabbere aga yolo. Pura marima. De. Okkopi ro matu yase nappa ya ko terakhir-akhir khutbahnya itu, di situlah dia berdoa. Ya. Jadi makkoro narekko malleppaki. Nah. Tabe usah ingatkan ko aleppereng karoba, justru ko aleppereng karoba tu isunnakekki de to manre jolo. Ya, nappa ki lo malleppe. Aja jolo to minung, aja jolo to mappelo. Nah, makkeda si anremi gare, sunnaka de to manre. Ya, anrei teppu, maccinro lamana tu laingnge, ye. Sebab ko anre na yakkeda aja to manre jolo, sunnaka de to manre jolo, nanu maneng tu ero laingnge. Nah, minungnge, mappeloe, ya, tama manenni koro. Nah, jadi ero sunnaka makkoro. Rewepi pole malleppe akkarobang, nappaki manre atau minung. Ya, itu. Tega iyaro wettunna de naweddikki, sunnaka de to manre jolo, mappammula subuh, mappammula subuh lettu malleppe tauwe. Ya. Pole peki matu malleppe nappa iganrusu burasae. Iya. Sininna to malebbi engka hadir. Jadi itu alepperengnge. Manessani kira-kira iro alepperengnge. Nah. Jadi iyaro matu ko engka mappagguru, memandu, pemandu di masjid kita ini, diusahakan begitu caranya. Ya. Supaya ro jamaata, karena banyak tu jamaah ndak paham itu. Jadi mesti pakanessangi jolo. Iya ko perlu ipakkoling-kolingi. Ya. Aja nasisemi lari, ai, den apa ladde tu tau, ya. Ka perlu diulang-ulang. Iya. Makanya itu kanja'na ro menre mappagguru, ya, yang selalu tampil, ya, selalu tampil. Ya. Jadi, pudangi tu makkue niatna e, puraki mannia, mattakabbereki, makkue ibaca, makkue dan seterusnya. Itu dijelaskan seperti itu. Jadi, biasa iyaro ko ada masjid yang kita tempati, kita itu biasa, saya itu minta, iya pagguru tau. Nah, Nanti saya yang sampaikan ke jamaah. Apa yako belum tentu cocok, yako iya mero mabiasa ya. Nah, itu. Itu yang saya kira penting untuk kita perhatikan itu. Ya. Kemudian seterusnya, yang puasa yang diharamkan adalah saumu ayyamit tasyrik as-salasa, yaitu puasa pada hari tasyrik. Nah, tellungesso iyaro yasengnge hari tasyrik. Iyanaritu tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Nah, iyaro hari tasyrik asenna iyaro. Iyaro esso yonroie makkaroba. Ya, hari tasyrik. Ya. Jadi selama iyaro hari tasyrik masih bisa kita berkurban. Jadi patangessoki sitongenna tu wedding makkaroba. Rimunri purata malleppe tanggal 10, kemudian 11, 12, 13 Zulhijjah. Gangka ritu sebelum mangaribi. Ya, hari tasyrik itu terakhir. Ya. Jadi ko meloki makkaroba, ya mero eppa e wettu ro yonroi makkaroba. Makkeda wedding mutoga makkaroba teka wenni. Wedding. Tapi ada ulama mengatakan, senna kalau bisa dihindari kalau malam. Ya, esso makanja makkaroba tauwe. Sebab magi yakko wenni mega mudaratna. Nah, terutama ko engka dena malempu, dena jujur, nasobbu iyaro daginna tauwe. Sebab dena rita. Apettang. Lampu lilin mi napake. Tegi daginna je sapie. Mana engka cedde ladde. Wah. Iya, esso lagi nang biasa engka makkoro. Apalagi ko benni. Nah, jadi itu. Napa bahasana di sitongenna ero pajamae, de nawedding yalang aleta. De nawedding. Ya. Bahkan hadirin saya muliakan, iyaro punnana karoba de nawedding napake mappagaji pole koro daginna karobae, de nawedding. Kapan ritu yarangi, yalengi koropa gaji dari daging itu, de nassa karobata, de gappalanna. Makanya itu harus disiapkan gaji khusus ko engka tau pajjama yobbi, pallope misalnya, ya. Aja na pole koro, tapi ko meloki parengi boleh, tapi bukan gaji. Yare bami pasidakka, tabe di engkai bagiatta. Tapi tania gaji, engka muto yarengi laingnge. Makanja iyaro gajinna ipareang pello ni. Aja na senna daging yarengi. Ya. Apa iyatu daging karobae de nawedding dibalu. Namo uli'na de to nawedding dibalu. Ri sesena tau makkarobae. Ayapo ko engka tau yareng, kada labanni ko iye ulina, bilulanna. Iyaro tau yareng ero, weddinni nabalu. Saba tania to alena makkaroba. Iyami de nawedding mabbalu, iyako to makkarobae. Itu. Kemudian yang ketiga, puasa yang diharamkan adalah saumu yaumi syakki. Iyanaritu puasa yang hari yang diragu-ragukan. Aga yaseng hari yang diragu-ragukan, maka dia dikatakan, "Wa huwa yaumus salasina min Sya'ban." Hari ke-30 bulan Sya'ban. Ya. Itu dianggap ragu-ragu. Diragu-ragukan hari itu. Magi ragu-ragukan, jangan sampai tamani ramalang. Ya, toh. Jadi bata-bata ki koro. Jadi aja tappuasa koro sisso melo'na tama ramalang aja. Biasa to tu engka tau makkoro, naseng istilahna madduppa puasa. Ndak ada begitu. Justru itu diharamkan. Iye, nasaba esso ria bata-batangngi iyaro esso makkeda, de toga natama ramalang. ya, de topa ga natama Ramalang. Itu orang ragu, makanya hari itu dikatakan yaumus syak, hari yang diragu-ragukan. Nah, jadi tinggal kita itu menunggu informasi dari pemerintah. Nah, jadi aja jo tappuasa ero esso, apalagi ko sengaja berpuasa satu hari sebelum Ramadan, itu ndak boleh. Ya, de nawedding. Nah, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shamal yauma allazi yasyukku fihi an-nasu faqad asa Abal Qasim." Nigi-nigi mappuasa ri esso nabata-batangi ritu tauwe, makkeda nadorakaiwi tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi aja kita puasa koro ya. Kemudian yang keempat adalah shaumun nisfis sani min Sya'ban. Ya, pada nakutana. Iyanaritu mappuasaki narekko naliwenni bagi duanna Sya'ban. Itu diharamkan. Tapi napi koma. Ya. Makkedai Nabitta, "Idza intasafa Sya'ban fala tasumu." Iyako mabbage duani Sya'ban, aja'na mappuasa. Aja mappuasa. Tapi engka pendapatna to panritata. Makkedai, iyakko engka puasa, tuli pogau, namuna liweng iyaro bagi duanna Sya'ban masih bisa, misalnya rutin Senin Kamis misalnya. Bisa. Ya, nasaba mannennungeng iyaro puasa esso Senin Kamisi. Ya. Tapi narekko de nakkuaro, itu diharamkan. Ya. Artinya, deto nabiasa ladde mappuasa Senin. Artinya, tempo-tempo mi. Ya, kumanu mappuasa si, de narutin iyaro, de narutin puasa Senin Kamisna. Makkeda ko naliwenni iyaro bagi duanna iyaro Sya'ban, makkeda ajana tu mappuasa. Ya, ajana tu mappuasa. Ya. Nah. Kemudian seterusnya, hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "La tuqaddimu Ramadan bi saumi yaumin au yaumaini." Aja muappuasa siesso sebelumna Ramalang atau duangngesso sebelum Ramalang, "illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu." Kecuali ko engka tau makkeda mannennungeng ro puasana ro, de marigaga. Namu melo'ni tama Ramalang, wedding mupa. Nasaba memang mallari ada mettero puasana ro. Nah, rutin. Nah, tapi ko de na rutin aja. Nah, aja. Ya, itu. Jadi, iyaro ko meloki pamege puasata bulan Sya'ban, ya, mappamula 1 Sya'ban sampai 15 Sya'ban kita perbanyak. Ya. Karena memang disunahkan memperbanyak puasa sunnah di bulan Sya'ban. Ya. Nah, jadi itu ya. Jadi, iyaro duanrupai ritu puasa yang dimakruhkan dan yang kedua adalah diharamkan. Jadi engka tu nangka makerroki mappuasa, engka tu nangka harangki. Nah, tapi ada juga diwajibkan, ada juga disunnahkan. Ya. Iyanaro melo ipogau matu, insyaallah, ko Ramalangi adalah puasa yang diwajibkan. Ya, madosaki ko de to mappuasa. Jadi saya ingin ingatkan kembali ini, nasaba korite keadaanna paggalungnge makkokkoe terutama, samanna nara engka mupa kapa to massangki natama Ramalang. Kira-kira ya, mega mupa ya. Iye, mega mupa. Jadi begini, ri sesena tau engkai jama-jamanna marejjing, bangsana ro passangkie, pattassie, supaya de to madosa, nasaba itu ko de to mappuasa, sengaja tidak berpuasa Ramadan itu berdosa besar itu. Madosa marajaki iya ko de to mappuasa, sengaja de to mappuasa. Nah, bagi orang yang memiliki pekerjaan berat tapi bermusim, Biasanya bermusim, de' natteru-teru lalenna sitaungnge ripogau. Maka ko maggalungki, pergi maggalung, istirahat. Apa si maggalung siki, ya. Yakko de' natteru-teru iyaro jama-jamatta, bangsana mattassi, kan de' natteru-teru mattassi tauwe. Pura sangkingnge pajani. Nah. Supaya de' to madosa, iyaro wenninna Ramalang, tetteki moto manre subuh. Dan berniat berpuasa untuk besok. Tapi sisenna kasi loi massangki, loi mattassi, wah, pole teppole. De' naulle kasi mapai, iyaro marakko ladde tigero'na kasi. Malemma pisi'na. Mua limanna de' to dipakedoi. Dibolehkan buka puasa. Itu tidak berdosa. Tapi dia harus mengganti puasanya di luar Ramadan. Iya. Tapi narekko nalempa memenni nanrena doko nanrena mele, sibawa jeregenna, attaruwaena, itu berdosa ki ko makkoro. Karena sengaja tidak mau puasa. Ya begitu. Jadi pada-pada mui de' napuasa, tapi seddi madosa, seddi de' namadosa. Magi de' namadosa ero denre narusa tengnga lalengngi puasana? Karena memang tidak mampu. Ya, pu idi iliseri memeng pabbersengngi nappa masuk ko galungnge. Jadi itu berdosa ki kalau begitu. Kan alasanna sisa silessuretta, makkeda gatona kasi igauke de' yulle mappuasa naseng ko massangkiki. Cocok ni, tapi ola lalenna. Jangan langsung kita makkeda, "Nisseng mua Puang Allah Ta'ala." Makkeda maka rejji jama-jamangnge. Nisseng. Nisseng. De' gaga de' nisseng Puang Allah Ta'ala ye. Cuma ola lalenna. Supaya de' to madosa ye. Pada-pada mui de' napuasa matu ro, tapi beda. Beda lalenna carana. Jadi supaya terhindar daripada yasengnge dosa, iyaro wenninna subuh motoki manre subuh, kan pammegai anreta. Manniaki mappuasa bajanna. Nah, tapi sementara kasi koki ro galungnge rumai, ya koki tengana ro jama-jamatta ro, makkeda de' narulle patteru puasata, ya aja, silakan buka puasa. Rusakni puasata, minumni. Nah. Nah, tapi kalau bisa jangan ki perlihatkan orang lain yang berpuasa. Aja makkeda, "Ah, tabbului we, pada ku pesta i tengngana lalengnge, natongkang ataro waena." Wah, jangan ki. Jadi aja tapi-tapitangngi ritu tau mappuasae, yakko de' to mappuasa. Ya. Apalagi ku mappaddumpuki, wih, darumpu pelona. Ya. Nah, jadi kita itu hormati orang berpuasa. Namu de' to mappuasa, dihormati orang berpuasa. Iya. Engka muto tu appalanna iko hormati tau mappuasa. Nah, seolah-olah engka biasa ta tau bangge ko de' nappuasa, nappita-pitang. Wih. La haula wala quwwata. Jadi itu ya. Jadi insyaallah, ko engka kasi tau punnai jama-jamang marejjing, untuk sementara ko daerata idi, pekerjaan yang susah itu yang berat adalah di sawah. Okko galungnge. Nah, itu. Ya, makkoro carana, ya. Saya kira sampai sini ada masalah? Ya. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Iya. Jadi yang takbiratul ihram, iyaro takbiratul ihram e, depa na irekeng iyaro? Iya, belum. Iya, jadi ko ipasirekeng iyaro, arua takabbere iya maneng. Ilalenna ro rakaat pertama ero. Iya. Nah, tapi sebenarnya takbiratul ihram itu tidak masuk hitungan. Ya, tidak masuk hitungan. Iyapa tu maddeke, ya ko purani baca doa iftitah, napaki mattakabbere, nah, itu baru satu. Hitung satu, ya. Sampai tujuh. Ya. Yakko pitu mi iya maneng takabbereta, berarti kurang itu seddi. Iya, yakko irekeng toi takbiratul ihram. Ya. Jadi, takbiratul ihram itu belum dihitung. Ya, belum dihitung. Ada yang lain? Iya. Ya, silakan. Waalaikumsalam. Biasanya terjadi dua kali lebaran. Ya. Ya. Yang masalahnya, saya biasa seketika itu masih berpuasa. Ya. Karena akibat informasi yang semakin cepat, karena antara Masjidil Haram dengan Indonesia 5 jam. Ya. Jadi, saya sementara masih berpuasa, seketika itu antara jam 10, jam 11, saya lihat, ya, televisi. Ya. Nah, di hari raya itu, mereka sudah lebaran di sana. Iya. Jadi, terpaksa saya, Pak Ustaz, langsung buka puasa. Iya, betul. Jadi begini, itu penentuan waktu itu, Pak, kita tidak berdasar pada negara orang. Masing-masing negarata. Apalagi kalau memang ada perbedaan waktu. Jadi, de tu nawedding yala dasar penentuan waktu negara orang. Masing-masing punya itu cara menentukan waktu di negara masing-masing. Ya. Nah, kalau misalnya berbeda antara negara satu dengan negara yang lain, itu wajar. Wajar sekali. Yang tidak wajar itu kalau antar kecamatan yang berbeda, itu yang tidak wajar. Karena tidak ada berbeda waktu. Ya. Nah, misalnya begini, ada perbedaan misalnya di negara kita, toh. Nah, ada katakanlah Muhammadiyah misalnya dengan NU beda atau pemerintah. Ya. Beda sissoi. Ya, kalau misalnya kita mengikuti pemerintah, maka kita yakin bahwa masih Ramadan itu hari. Masih Ramadan. Tidak mungkin juga pemerintah itu menetapkan sesuatu begitu saja, tanpa ada ilmu yang dilakukan pada saat itu. Nah, kemudian dalam penentuan itu, waktu itu, jangan kita melihat bahwa hanya Menteri Agama. Di belakang Menteri Agama itu banyak ulama-ulama kita di situ. Semua ahli ada di situ. Kesimpulanna mana itu nabaca, iya. Itu engka maneng ahli, ahli astronom. Iyaro ahlinna memang, iya. Ya. Ahlinna. Dan ternyata itu, Bapak Ibu, termasuk astronom Indonesia itu diakui dunia. Pak Thomas itu. Dan beliau itu yang termasuk di dalamnya itu ada ulama-ulama besar, kiai-kiai di situ musyawarah, baru diputuskan. Hasil keputusan musyawarah itu dibacakan oleh Menteri Agama. Jadi jangan kita berpikir, "Wih, Menteri Agama alalena mi, wah, alalena mi bacai." Tapi munrinna iyaro, semua ahli di situ ada. Ya. Tapi kita juga tidak menyalahkan yang lebih awal menentukan. Ya. Karena masing-masing punya, ya, dasar, ya. Tapi itu, kalau kita mengatakan, "Saya mengikuti pemerintah," maka hari itu masih Ramadan. Ya, masih. Jangki ragu-ragu. Makkeda malleppani ko Makkah, taro malleppa koro. Ya. Karena di sana juga kan ijtihad juga. Di Indonesia ijtihad juga. Di sana juga itu adalah hasil musyawarahnya. Di negaranya orang. Di Indonesia juga adalah hasil musyawarah. Ya, jadi, oh, manre bawang, Nak. Malleppani ko Mekah. Oh, bukan. Bukan di sana aja pedoman kita. Pedoman kita adalah di Indonesia. Ya, di Indonesia. Banyak itu negara-negara berbeda dengan Arab Saudi. Banyak. Bukan hanya Indonesia itu, Pak. Makkeda sisala ko Mekah, banyak negara lain berbeda. Nah, itu. Nah, jadi kalau antar negara itu wajar sekali berbeda. Ai berbeda ko antar kecamatan. Ya itu. Ya. Nah, jadi makkoro narekko penentuan waktu, Pak. Ya, kita mengikuti yang kita yakini. Kada de, saya mengikuti pemerintah dan ulama. Nah, itu. Baik, saya kira itu. Ya. Ada kan riwayat itu juga mengatakan bahwa Nabi itu paling banyak puasa sunnahnya pada bulan Sya'ban. Jadi itu kan harus dilihat juga itu. Ya. Adapun itu fadilah-fadilahnya, memang ada ulama mengatakan tidak sampai seperti itu. Jadi saya biasa katakan bahwa yakko meloki mappuasa ko uleng Rajab, uleng Sya'ban, mappuasaki saja. Puasa sunnah saja. Ya. Adapun yang makkeda siku appalanna, ada ulama mengatakan tidak sampai seperti itu. Nah, tapi ko meloki pamege puasata uleng Rajab, uleng Sya'ban, tidak ada masalah. Karena puasa sunnah itu kan memang tidak dibatasi. Ya. Ya, silakan kita berpuasa, ya. Apalagi kalau bulan Sya'ban itu, malah Nabi itu mengatakan, "Rajab itu adalah bulan saya, syahri." Ya. Apa? Sya'ban itu adalah bulan saya, katanya di situ paling banyak Rasulullah melaksanakan puasa sunnah di luar, ya, puasa di luar Ramadan. Jadi, itu juga bisa kita pahami bahwa ternyata di bulan Sya'ban itu, ya, disunahkan juga memperbanyak melaksanakan puasa sunnah. Ya. Baik, saya kira itu untuk kesempatan kali ini, dan mungkin pengajian terakhir sementara, karena kita sudah akan memasuki bulan suci Ramadan. Ya, saya ucapkan selamat menyongsong dan menyambut bulan suci Ramadan. Semoga sehat-sehat kita semua untuk beribadah dalam bulan suci Ramadan yang akan datang, insyaallah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.